Haino hai Tangsalo Bangladesh Hani minority Bosongni Lukurokno Choprobjakmani Patimungno Bangladesh High Commissioner bai Malainani Thangkha YTF Bangladesh Hakotorni Patimungno Haino hai High Commissioner bai Malaiwi Salaikha YTF ni Adongrok Lai thangnai Tangsalo YTF ni bwkhaktei Yafarjakmani memorandum Bangladesh Hakotorni hapangni kusuk ojamarokni thani rohorjaka hwnai borokno saka Bangladesh High Commissioner abo haikeno tabuk Bangladesh hao mungberemni tungflamung korei hwnai bo YTF ni Adongrokno phirok mungrokha Bangladesh High Commissioner hwnai saka YTF ni President Suraj Burma Belanja hambai sini joto media ni khata hamta khusongno tinno somai bak sora coverage kamani bagai sing tabu 5000 oro Bangladesh Assistant High Commission Office biskamo sing thangnai soniban dino sini kase peaceful ni bisingti protest community borok bai tesa sini borok sono de mani bising tesa borok phai Malaikha borok tini okong no sabo je borok no sing je memorandum yafamani soniban dino borok soniban dino no borok ni Bangladesh Dhaka world di rohota and tabu je borok ni report of je borok tini samani already a jagao tabuk peace maintain khajagai tongo gesang abon kari bosung mongno saka jesini minorities committee ni sini TRIPURA sangtung chakma sangtung TRIPURA sangtung je bathar jangnai ba thrijangnai ro borong ni bagai bo karak mazra rana ni bagai sung borong na saipeka borok sawo oi je Bangladesh ni je interim government borok abno karak khnai ni borok tabosono kogrika and in case any further je kono mankhang hangkai borok tabuk directly sini YTF by borok kerungnai kerungma bisingti sini YTF ni Adongrok bisingti borok janogai aro tabu bahaitong kagaz tong kechang tongoi tongoni je borok samani abo sono borok taisa final report ongnani ko tai bisino Rajakhor agulini simi omitni kokthum chini khorang Osamotani khakaham te hambai Osajora khakupung tongthamu waibaksa paine kising somno naithathok ke chithu ti sanabagi ma kunjochiri jewelers eushatri phaika rangchakni goina ganthi saka alaida offer gram thiki rangchako khoknui ra jora khaimu joto rangchakni goina ganthi sakawo 25% jora making charge free abonokari la kaisani paimungo tongnai alaida sokat Orono payako Narokni bagi rupaini goina gantiwo 100% making charge free o offer narok manai October talni sal neini simi chibri sal jora tam wansubito ei taledi tabuno phaidi champok nogoni ma kunjoshri jewelry phal nogo nikuma ma kunjoshri jewelers champok nogar hati Assam Agartala road Salthang Tripura Kokbook number 70056587734 abonokari taikaisa number tongo 700531755